Iniciamos entonces el programa con doble representación española. Primero estuvo sonando Bravo and DJs. Y ahora Duncan Du con Atientas, la inconfundible voz de Mikel Erenzu. Esa voz suavecita, ese ritmo propicio para el momento del ocaso. Oh sí, Duncan Du acaricia los oídos de todo Tarapoto con tu sonido inconfundible y ochentero noventero. Duncan Du con la letra D desde España, y ahora seguimos con la D, pero nos vamos a nuestro país, al Perú, en la segunda mitad de los 80s, una banda que la solemos poner cada cierto tiempo, solemos recordar con ellos aquí en Sonidos del Anochecer. Ya lo dije, una banda nacional con la letra D. ¿Quién será? Primero la cuña. Sábados de 5 a 8 p.m, lo mejor de la música con Fernando Chapi Martínez en Radio Imagen 102.3 FM de Tarapoto. Exactamente. Tú los reconoces. Tudó con Hipocampo, sonando aquí en los 102.3 de la FM. Yo soy Fernando Chapi Martínez y esto es Sonidos del Anochecer. Hipocampo. Sonriendo despertó, tanto tiempo me durmió, con las ganas de salir a vivir. Quiso ver el cielo azul, la hoja verde del jardín, y a una chica que paseaba por allí. Aún es tiempo, aún no es tarde, para que tú puedas cambiar las cosas que tú ignoraste. Las vas a experimentar, quizás te pueda afectar. El camino que eligió, paso firme lo siguió. Ahora eres uno más en la ciudad. Mamá lo quiso besar, pero él no se dejará, pues ya no quiere mamar, quiere tomar. Aún es tiempo, aún no es tarde, para que tú puedas cambiar las cosas que tú ignoraste. Las vas a experimentar, quizás te pueda afectar. Aún es tiempo, aún no es tarde, para que tú puedas cambiar las cosas que tú ignoraste. Las vas a experimentar, quizás te pueda afectar. Na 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 na. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Escúchenos en la mañana, en la tarde, en la noche. Imagen Radio tiene la mejor música.
El inconfundible sonido de inicio de A veces me parece, el One Hit Wonder internacional de Aristía de Chile en los 90s. Segunda mitad de los 80s nuevamente, en este caso Elemento Nacional con Haas. Ya no quiero más ska. Yo no quiero ver tu cara, solo muéstrame tu cuerpo. Vamos a ver un poquito más, un poquito más. Yo no quiero ver tu cara. Pero ahora vamos a dar uno de esos saltos en estilos tan característicos de los sonidos del anochecer, donde lo que prima es la variedad y la sorpresa siempre es de buen gusto. Pero entiende mi lamento. No me pongas un señuelo. Primero, por supuesto, la cuña. Y recuerden, estamos con sonidos del anochecer hasta las 8 de la noche y de ahí hasta las 8:30 con el bonus. Los sábados de 5 a 8 p.m. lo mejor de la música con Fernando Chapi Martínez en Radio Imagen 102.3 FM de Tarapoto. Un ritmo mucho más tropical, 1990, Nano Cabrera. ¿Ustedes se acuerdan de Nano Cabrera? El mismo de Isla para Dos, pero con Quien por Amor no lloró, solo en Imagen. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Vuelvo a tropezar tantas veces y sigo aquí, encerrado sin ver la luz. Otra noche sin saber si regresarás. No logro sacarte de mí. Quizás solo me queda de nuevo comenzar. No me siento bien, no quiero mentir más. Intenté volver, pero tú ya estabas con él. Desde que te fuiste, asumí que mis días no serán los mismos sin ti. ¿Qué más me queda que el orgullo por parir? Vuelvo a pensar que ya nada será igual. Con el tiempo iré buscando en mí una gloria para vivir. Somos los dos los que un día estuvimos a mil, evitando que se mueran los días, pero el eclipse llegó. Puedes ver, ya lo ves, como tú no habrá nadie jamás. Como tú no habrá nadie jamás. Como tú no habrá nadie jamás.
primera vez que la ponemos en el programa. Desde la producción, su primera producción como solista en realidad, Melancolía Inocente, el tema Como tú no habrá nadie jamás, de Carlos Compson. Y antes estaba sonando el ritmo tropicalón del colectivo Circo Band con Marisol. ¿Ustedes se acuerdan de ese tema? Allá por 2012, 2011 más o menos, varias emisoras la rotaron. Pero ya que estamos con Carlos Compson, que es uno de esos artistas que siempre ponemos en Sonidos del Anochecer, ¿qué tal si recordamos con Los Opilotes, que era la banda de la cual él fue vocalista durante los 90s y hasta el año 2007 más o menos, que ahí sacó la producción Puro Azul en 2007? Pero este tema viene desde los 90s con Los Opilotes y Mi Tabla de Surfing. En Sonidos del Anochecer, no se equivoque, señor, señora, amigo, amiga. Mi Tabla de Surfing. ¡Qué rico suena esto! Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Con mi tabla surfing, por toda la costa verde. Yo con mi tabla surfing, voy por toda la costa verde. Y me voy a Pamplona y me voy a Acho y me voy por toda la avenida del Arco. Yo con mi tabla surfing, voy por toda la costa verde. Y me voy a tu casa con mi tabla surfing, no la puedo dejar ni para ir al baño. Yo con mi tabla surfing, con mi tabla surfing, surfing, con mi tabla surfing. Con mi tabla surfing, me voy por toda la costa verde. Yo con mi tabla surfing, me voy por toda la costa verde. Y me gozo y me duermo y me levanto con ella. Admiro su belleza cuando sale por la tele. Y la veo en mis sueños y la beso y la adoro. Y la amo libre con toda altura. Yo con mi tabla surfing, con mi tabla surfing, surfing, con mi tabla surfing, surfing, con mi tabla surfing. Surfing, escaleras y me echo a dormir. No quiero que me llame nadie por teléfono, no quiero saber más nada ya de ti. ¿Dónde está mi tabla? ¿Dónde está mi tabla? ¿Dónde está mi tabla? ¿Dónde? Mi tabla surf, mi tabla surfing, mi tabla surf, mi tabla surfing. Surf, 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 surf. Con mi tabla surfing me voy por toda la costa verde. Surf, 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 surf. Yo con mi tabla surfing me voy por toda la costa verde. Surf, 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 surf. Hey, loco surfing, yo soy un surfing. Hey, loco surfing, quiero ser un surfing. El loco surfing, el loco surfing, el loco, el loco, el loco, el loco surfing. Surf, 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 surf. Los Opilotes. Perú ¿Con qué? Con mi tabla surfing. Oh yeah.
Uno de los mejores temas que sonó en las radios a mediados de los 2000, ¿no? A mediados de la primera década del 2000. Desde España, la quinta estación y el sol no regresa, con ese toque mexicano al inicio y también el videoclip. Ustedes seguro lo recuerdan. A ver, canten. Y seguimos en España, tíos, porque lo que viene a continuación en realidad desde los 90s, otro grande, Alejandro Sanz, y ahora nos ponemos serios y un tanto nostálgicos porque lo que viene es Mi soledad y yo. Sin llorar, por favor. Imagen y sonidos del anochecer. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. El romanticismo al máximo, la nostalgia al máximo también en esta sección de sonidos del anochecer, cuando ya estamos a las 7 de la noche con 18 minutos en todo el territorio nacional. Hemos pasado de temas bailables, temas un tanto más fuertecitos, a la balada que nos sumerge en los sentimientos más profundos y nos hace suspirar. Así hemos tenido, por ejemplo, a Chayanne con Tu pirata soy yo. Una versión acústica también de Take On Me con Ajá. Lo que nos ha estado acompañando y aún lo hace de fondo, Luis Miguel con Hasta que me olvides. Continuar mi gran teatro. ¿Y qué puede venir a continuación para seguir así con el corazón latiendo a mil, recordando? Ustedes ya sabrán a quién recuerdan. Bueno, como digo, la cuña, y alguien de los oyentes por ahí, alguno les gusta, les trae recuerdos lo que se solía llamar Latin Pop, que en realidad sería el Tropipop de la primera década de los 2000. Bueno, eso viene a continuación. Los sábados de 5 a 8 p.m, lo mejor de la música con Fernando Chapi Martínez en Radio Imagen 102.3 FM de Tarapoto. Dani Úbeda y Tu aire. Un saludo para toda la gentita que le gusta el Latin Pop. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Da sacados desde los 90s, que son muy activos en TikTok. Yo los sigo desde hace poquito y prácticamente todos los días suben algún videíto en el cual, pues, de una forma rápida hacen una versión muy sui generis de uno u otro tema, ¿no? Empiezan preguntando, ¿y tú te acuerdas de esta canción? Y le salen cosas realmente muy muy chéveres. Y no me pica, estoy un poco tonto y todo lo pierdo. Antes de dar sacados estuvimos con el símbolo y levantando las manos. Todos se pusieron a tonear, yo lo sé. Después con dar sacados y pensando en esa chica, y lo que viene a continuación es Elemento Nacional, es música hecha en el Perú y es un tema además que a todos nos gusta. También es de los 90s. ¿Y cuál es? Pedrito Suárez Vértiz junto a Christian Meyer y Esa sí es una mujer. Díganme si alguien la vio, por qué camino se marchó. Solo sé que desde que me besó, ya no duermo y no sé ni quién soy. Esa noche que con ella salí, fue la última vez que la vi. No te puedo contar lo que sentí, desde ese día no puedo dormir. Más, ya no creo que yo pueda aguantar. Como diablos iba yo a imaginar que cuando me besó solo quiso dejar en mí un hechizo inmortal. Yo no sé lo que suele hacer, si la toco me suelo prender, como si fuera un muñeco de papel, como el calor que hay al amanecer. Más, ya no
creo que yo pueda aguantar. ¿Cómo diablos iba yo a imaginar que cuando me besó solo quiso dejar en mí un hechizo inmortal? Sé que la tengo que encontrar esta vez. No me importa si es que la vuelvo a ver. Hoy me vuelve a embrujar o desaparecer. Esa sí es una mujer. ¿Dónde estará? No sé. Es que si la vuelvo a encontrar, te juro esta vez sí que las va a pagar. Más, ya no creo que yo pueda aguantar. ¿Cómo diablos iba yo a imaginar que cuando me besó solo quiso dejar en mí un hechizo inmortal? Sé que la tengo que encontrar esta vez. No me importa si es que la vuelvo a ver. Hoy me vuelve a embrujar o desaparecer. Esa sí es una mujer. Más, ya no creo que yo pueda aguantar. ¿Cómo diablos iba yo a imaginar que cuando me besó solo quiso dejar en mí un hechizo inmortal? Sé que la tengo que encontrar esta vez. No me importa si es que la vuelvo a ver. Hoy me vuelve a embrujar o desaparecer. Esa sí es una mujer. Es una mujer. Esa sí es una mujer. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. ¿Qué cosa, qué tema es este? Tú solo disfrútalo, amigo. Sabor. Tus labios yo siento ya el sabor. Con las ganas que tengo de tu amor, de tu cuerpo presiento hasta el calor. Agüita y coco para matar la sed. Agüita y coco yo tengo que beber. Agüita y coco para matar la sed. Agüita y coco yo tengo que beber. De mirar las caderas que mueves al andar, esa forma que tienes de mirar, el perfume que dejas al pasar. Agüita y coco para matar la sed. Agüita y coco yo tengo que beber. Agüita y coco para matar la sed. Agüita y coco yo tengo que beber.
en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Pero qué rico suena esto, amigos y amigas. Un toque tropical. Primero Afro Sound con agüita de coco y ahora el elemento nacional, Mauricio Mesones y Ven mi amor. A gozar. Es la música hecha en el Perú, señores, independientemente de los géneros musicales. Y ahora, ¿qué cosa que es esto? Es Futuro Incierto y Entre las Piedras. Tiempo que no la poníamos. Plasmada en tu pared.
¿A que no te acordabas de ese temazo? Solamente aquí en Sonidos del Anochecer. Saludos, Tarapoto. Oh, sí, llegó Trémolo y pienso en ti. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Te conocí un viernes y sábado solo pensaba en ti. Y la luna llena me advirtió de enamorarse así. Pero el tabaco me dijo vive el momento, sí. Mas no falta el trago para desearme buena suerte. Y voy directo a conquistarte, aunque sé que puedes despreciarme. Es como entrar en un rodeo sabiendo que tú eres ciego. Pienso en ti cada vez que no estás aquí. Lloro así cada vez que me embriago así. Sin lastimarte quisiera acercarme un poco más y con tu permiso bordear con mis manos tu figura, robarte un beso y sellar con eso nuestro amor. No sé qué siento, que no quiero que todo sea un sueño y voy directo a conquistarte, aunque sé que puedes despreciarme. Es como entrar en un rodeo sabiendo que tú eres ciego. Pienso en ti cada vez que no estás aquí. Lloro así cada vez que me embriago así. Pienso en ti cada vez que no estás aquí. Lloro así cada vez que me embriago así. ¿Dónde están todas esas almas enamoradas en Tarapoto? Este tema va para una persona muy especial en algún punto de la región San Martín. ¿Tú también tienes tu persona especial? ¿Sueñas con ella? Porque ahora llegó Alex Intec y te soñé. Tú estás en Imagen Radio. Aquí está la mejor música. Pues no creí que fuera real. Tanta suerte
no creí que fuera real. Tanta suerte al despertar y mirarte descansar, segura y junto a mí. Tuve momentos de profunda soledad y ahora no lo creo, y junto a ti me encuentro desesperado. Estuve a punto de caer y apareciste un día, llegando hasta mi vida, y te soñé. Estamos casi llegando a los momentos finales del programa, porque ya faltan solo 4 minutos y serán las 8 de la noche. Y ustedes dirán, Fernando, ¿por qué estás hablando con esa voz de locutor de Radio Romántica? Pues porque lo que hemos tenido es otro bloque más de temas que llegan al corazón. Así es como hemos tenido desde la música hecha en el Perú, a Trémolo y Pienso en ti. Pues no creí que fuera. Se niega a dejarnos, nos sigue acompañando de fondo Alex Sintek y Te soñé. Y mirarte Estaba despierto y te soñé. junto a Y ahora, cerrando este 3x1 de temas romanticones, Enrique Iglesias. ¿Qué cosa? Va a poner Bailando Enrique. No, un tema romanticón de los 90s. ¿Cuál será, amigos? Porque yo estoy enamorado por primera vez. Sonidos del anochecer, Radio Imagen.